Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co na obca przewodzieła, żadną wąt bierzemy. Marsz, marsz do Rosji, ziemi polskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz do Rosji, ziemi Maja 1791 roku Sejm Wielki uchwalił Konstytucję. Było to bardzo ważne wydarzenie. Żeby zrozumieć znaczenie tego wydarzenia, trzeba zacząć od roku 1792. Był to tragiczny czas w naszych dziejach, czas sojuszy Rosji, Austrii i Prus, który zaowocował pierwszym rozbiorem. I Polsce zabrano znaczną część swojego terytorium. Pod koniec XVIII wieku dla ratowania ginącej ojczyzny zebrał się w Warszawie Sejm Wielki. W dniu 3 maja 1791 roku uchwalił ustawę rządową zwaną potocznie Konstytucją 3 maja. Była to druga po Konstytucji Stanów Zjednoczonych nowoczesna ustawa zasadnicza, która regulowała podstawy ustroju Polski. Znosiła liberum veto i wolną elekcję, wprowadziła dziedziczność tronu. Umocniła władzę centralną, a ograniczyła wpływy magnaterii. Uznawała konieczność utrzymania 100-tysięcznej armii. Miała stać się fundamentem pod budowę nowoczesnego i silnego państwa polskiego. Polskie dzieci, powitajcie znów Maj Trzeci, co z minionych lat oddali na powracającej fali idzie ku nam znów radosny dzień promiennej polskiej wiosny. Dniu pamiętny, o dniu sławny, choć w przeszłości tak już dawniej, w jego pomny Maju Trzeci polskie cię witają dzieci. Posłuchajcie, przed laty, dawno, dawno, o dzieci, też był taki dzień jasny, taki cudny dzień trzeci. W wielkiej sali sejmowej przed narodem król stała, on czytano raz pierwszy konstytucję jej prawa. Uchwalono, że w Polsce już nie będzie niedoli, każde chłopskie cierpienie także szlachetnie zaboli. Wszyscy wam będą już równi, wszyscy wam będą już braćmi. Zgodny z czymś w ojczyźnie, nikt już nigdy nie zaćmi. Konstytucja 3 maja została entuzjastycznie przyjęta przez większość Polaków. Mieszkańcy Warszawy przez cały dzień znosili okrzyki: wiwat król, wiwat naród, wiwat konstytucja. Świętowano nie tylko w Warszawie. W okresie międzywojennym dzień 3 maja został uznany za święto narodowe. W czasie II wojny światowej święto 3 maja było obchodzone przez oddziały partyzanckie. W tym dniu urządzano uroczyste składanie przysięgi i nadawano odznaczenia. Prasa podziemna drukowała artykuły poświęcone uchwaleniu Konstytucji Majowej. W Polsce Ludowej nie obchodzono święta 3 maja. Dopiero Sejm III Rzeczypospolitej przywrócił Polakom to narodowe święto. Uczniowie tego dnia nie mają lekcji, a rodzice nie idą do pracy, by godnie świętować rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Nauczmy się na pamięć tego kraju, jeżeli tutaj domu próg, jeżeli serce stąd pochodzi, na miedzach śpi czerwony głóg.
a chleb powszedni tu się rodzi. Jeżeli źródła biją stąd, by dawać początek mądrej Wiśle, i jeśli tu najbliższy ląd, o którym zawsze będziesz myśleć. Nauczymy się na pamięć tego kraju, litera po literze, dzień po dniu, co oczy ogarniają po horyzont, co zdarzy nam się może tylko tu. W złocistym lipcu czy w zielonym maju, od wschodu słońca aż po nocy dzień, nauczymy się na pamięć tego kraju, innego na całym świecie, jak własny dzień. Ojczyzna, bliskie słowo, ojczyzna, bliskie słowo, w nim serca nasze wszystkie, ojczyzna, zwykłe słowo. Czemu takie bliskie? Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski, to miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna, to jest mowa znana od kołyski, ojczyzna, to my sami, to serca nasze własne. Nie jest łatwo być prawdziwym Polakiem. To właśnie po to przypominamy tych, którzy przez wiele lat rozproszeni po całym świecie żyli i działali na rzecz ojczyzny. Dziś przypominamy karty historii po to, by czerpać z nich siłę, mądrość i wartość, które pozwalały Polakom przetrwać trudne czasy niewoli. Serdeczny telegram promieniem wiosennej tęczy, gdy czarnych chmur wiatr przegnał, nadaje telegram serdeczny. P jak piasek Mazowsza, O jak ojczysty dom, L jak listki ma wiosnę, gdy pierwszy śpiewa ptak, S jak Szczecin piastowski, K jak karpacki grzbiet, A jak aromat wiosny, gdy Wisły słychać szept. Złotą nam koroną świeć, w sercach naszych miłość znieć, o to prosi Cię ten kraj. Srebrno pióry orle nasz, szybuj w niebo, w słońce leci łe polskiej woli nie. Wykuć czynem polski blask, chrobrych myśli maja brzask, ty nam drogi w przeszłość wskaż.